Ini kondisinya kalau nggak ada cahaya sama nggak ada hujan, jadi di dalam kayak tuh, di dalam. Terus ini kalau ada cahaya dia keluar gitu pakaiannya. Terus kalau ada hujan ke dalam lagi. Terus kalau nggak ada cahaya tapi hujan dia tetap di dalam. Bedanya cuma kalau ada cahaya doang sih sebenarnya. I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes.